Radio 203. Mo priye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Manze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo priye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Manze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Mo priye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Manze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo priye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Manze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Bonswar, bonswar. Radio 230. Mo priye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Manze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo priye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Manze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Mo priye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Manze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo priye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Manze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Ah ah, bonswar, bonswar. Bonswar, bonswar lafami. Donk, bonswar tou lemonn. Donk, mo esper ki tou va bien, ki zot pe tann mwa. Mo pe fer enn ti ese avek le test, le mikro e tou sa. Un petit commentaire si vous êtes là. Donk, koumsa, mo kone ki ena bann dimoun deryer. Mo trouv enn pake ki'nn koumans rezwenn. Donk, mersi, mersi boukou, an tou ka, de rejoindre. Prenez votre temps, rentrez, rentrez trankilman, trankilman. Nou vini, nou vinn koze, san problem. Donk, mo dir zot coucou à tous, à tous, en tout cas. Donc, voilà, de la part de la radio, moi-même, et à tous les auditeurs. Bonsoir Jean-Yves, bonsoir un petit peu, donc, je dis à tout le monde, en tout cas. Bon, voilà, be, mo ravi, ravi, mo resi retrouv zot, comme tous les jeudis. Donk, nou sey fer nou ti emision, ki pe vinn gran emision avek boukou, boukou de pasion. E mo esper ki zot rezwenn mwa de tou ker e ki nou kapav diskit lor sertin, sertin, sertin size. Dites-moi un peu comment vous allez, donnez-moi un petit peu des nouvelles. Tout d'abord, nou rantre, nou koumans koze, nou kapav diskit sur certaines choses ki'nn arive. Morirène, salut, salut. Comment va, comment va l'ami? Bon, to kone ki to boulo la, hein, to kone to bizin fer enn ti boulo pou mwa la, hein. Merci beaucoup, parski la, pa ti ena ankor, mo pe atann ki sa rantre, ki sa lelan la rantre pou nou kapav debat lor nou bann size. Donk, mo pe dir zot tou bonswar. Mwa, mo rantre timidman, mo sorti dan mo transpor, mo arive avek zwa. La, mo dir, bon, ale, nou ale, nou large enn ti zafer. E nou koumans nou ti deba. Donk, vwala. Donk, vwala. An tou ka, be, mo remersie zot de tou ker. Donk, isi, nou ale, nou pe rod enn ti, mo larg mo ti banier, parski an fet, le but, se ki nou al lor nou petit affichage. Get ki'nn afise la, a lekran. Tou sinpleman, an fet, nou, eski se sur Agalega? Kifer nou pe koz Agalega? Donk, an fet, se sa le but. Zordi, mo ti pe anvi koz enn tipe lor Agalega. Qu'est-ce que Agalega? Ki zot kone, ki isi, ki laba, mo pa kone mwa. Donk, dir mwa enn tipe lor Agalega, seki pe arive lor Agalega la. Donk, vwala. Partou Moris, inn ariv gran, gran, gran inogirasion zordi. Notre PM, Pravind Kumar Jugnauth, e tout, donk, tout le gouvernman, an tou ka, zot inn al a Agalega, donk, pou fer enn inogirasion. Alright? Donk, pou fer enn inogirasion a Agalega. E donk, mo ti pe anvi koz sa, bien antandi. E oh, c'est du fresh news. Se fek arive, fek arive, pa ti la, mwa, mo fek arive, mo tann sa. Donk, à Karil, on dit bonsoir. Bonsoir, j'espère que tout va bien. Jean-Yves, on a vu. Merci Jean-Yves. Morirène, zoli, zoli laplaz. Ah bon, zoli laplaz, wi, to'nn trouv sa. Get mwa, bon, la, mo pe fer enn bann ti ese, zot trouv sa bann ti, get sa bann ti dekor ki ena la pou zot. Tou sa la pe, hein. Donk, Marie-Ange, gros, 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 gros kiss de tout au loin où que tu sois. Donk, Jay Bernard, ki'nn arive, Jay? Ok, inn donn briani laba. Ah, sa mo pa kone. To mem ki konn sa la. Dir mwa enn ti kou. Maëva, what else? Bonsoir, j'aime bien écouter votre émission, mais c'est trop mimi ça. Ba, mo super, super kontan. Donk, vwala, mo ti pe anvi fer enn ti koukou. Ben, big, big kiss de ma part. Gérard, un ami de longue date qui, avec beaucoup, beaucoup de respect pour lui. Donk, mo esper ke li osi, tout va bien kot li. Mo krwar li, bann zafer dan Normandi la, et cetera. Donk vwala, ok. Marie-Christiane, encore une fidèle auditrice ki mo apresie boukou osi, tou so bann ti mo, et cetera. Toujours là, toujours là pour nous. Donk vwala, e nou pe koz lor Agalega. Eski zot kone Agalega? Deza, kot Agalega trouve? Ah ah! Ha, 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 ha. Kot Agalega trouve? Mo gete zot kone. Donk, ma kestion, kot sa, sa? Ki sa, sa? Ki zafer, ki zistwar? Eski zot kone, hein? Anfet, enn lil, donk dan Losean Indien, mo ena dakor, hein, donk, me mari lwin sa. Donk, li mari lwin. E mari lwin ar Moris. E kouma vinn dir nou ki rapor ar Moris, Esther? Donk, eski, biensir, zot kone, hein, donk sete sa le but, se ki nou rantre peti a peti dan listwar, e answit, nou al koz inpe lor la, parski mo ti pe anvi koz sa, e mo ti pou konpar Agalega avek enn lot lil. Eski zot kone avek ki lil? Bonswar Thérèse. Donk, vwala, nou pe koz korek, fini dine. E Thérèse, Thérèse, ma chère, ou kone, e zot konn sa ti fraz nou dir a Moris la, kan nou ti zwe loto? Kan nou sorti nimero 13, ki nou dir? Ok? Ki nou dir? Eski zot kone sa? Hein? Di, Thérèse, ma chère, non, ki dir? Thérèse, ma fille, ne va pas au soleil, tu vas te brûler. 13, li dir, 13, katern, kinn, zot pa kone sa. Donk, vwala, enn tipe. Donk, mwa pankor dine la. Mo dine pa la, la. Mo dine, mo pa kone si mo gagn drwa montre, parski pena okenn soz. Mo get mo dine kot ete. Donk sa, mo pou grignote pandan ki mo mete lezo morisienn mem pli gran. Wi, be, alor, nou pe parl de Losean Indien, my dear. Donk, nou pe koz Losean Indien. Alor, let me show you maybe a little bit of Agalega. Donc, on va mettre un petit pic. Mais bon, pas celui-là, mo anvi met ce petit pic-là. Et donc, mo pou montre zot Agalega, c'est quoi. Deza, zot pou inpe sirpri parski zot pou krwar ki Agalega, c'est quelque chose de énorme. Donc, Agalega, mo pe anvi prezant zot. Let me show you. Donc, Agalega. Donc, here you've got Agalega. Et voilà. Donc, voilà nou Agalega. Ok, zot trouve. Donc, nou peti Agalega. Donc, mo anvi, voilà, de gagn sa. Ena Agalega. Wi, ena Saint-Brandon akote, ena, ki ena apre? Ok. Peros Banhos, ok. Zot trouve sa? Donc, voilà, Saint-Brandon, Peros Banhos. Alor, li, leritaz papa inn kit pou Pinok. Ki ou met sa, mo get sa. Alor, ki ou pe koz Agalega, leritaz papa inn kit pou Pinok, sa, samem li'nn donn so gran frer kado. Voilà, ok? Donc, voilà, nou ariv la. Ok. Bon, voilà. Se, letan zot get sa, be, zot dir, be, mama, zoli, zoli lil, hein? Zoli, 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 zoli lil. Be, aster nou al koz enn tigit lor Agalega, parski bizin nou diskite enn tipe kouma li, kot li sitie, nou bizin koz dabor lor la. Apre, nou pou revinn lor seki inn arive azordi, kel konsekans sa pou ena, et cetera. Donc, on est là, ok? Donc, ça, c'est la première chose. Ensuite, mo pou al met zot, nou al koumans diskit enn tou pti pe kalmeman lor la, bann fe istorik, peti a peti, pa traka, e apre, mo pou amenn peti a peti, mo pou amenn bann size de ki mo anvi diskite par rapor a sa. Ok? Mo bizin gete dabor mo bann partaz, e apre, nou gete kouma nou kapav met li an big screen. Donk, parski zot pa pou trouve la, nou bizin enlarge everything. Donk nou sey fer li. Alor, donk, dir mwa enn ti kou, ki, donk, ki zot kapav dir mwa lor la? Dir mwa enn kou. Dir mwa enn kou, mo gete. Donk, eski, alor, biensir, zot pa pou trouv tou la, mo pa pou met tou koumsa. Mo met li la, la, ah, ok. La, zot pou trouv li mie. Ok. Vwala. Donk, zot trouve enn tipe mie, hein. Mo kapav ankor agrandi li pou zot, se san problem. Donk, se lezil ki ena sur Agalega. Donk, nou pe koz sa bann la. Donk, les mo retravay li enn tipe zis pou zot, parski je veux que tout le monde puisse voir les différentes choses. Donk, nou arive, vwala. Ok. La, nou ariv enn posibilite ke tout le monde voit bien la. Ok, on est d'accord? Donk, vwala. Agalega, un archipel, bien sûr, situé dans l'océan Indien, il est à peu près à 1000 kilomètres, sa zot konpran. Et au nord de l'île Maurice. Et en fait, li origine corallienne, donc archipel formé de deux îles, ena lil au nord, l'île principale et l'île du sud. Donc, en fait, tous les deux îles, c'est dépendance de l'île Maurice. On est OK? Ah, ah. Donc ça, c'est la première chose. Mais l'île du Nord, ben, se la ki zafer la inpe koumans vinn fad, parski l'île du Nord, bann la inn met enn zete, enn baz, et cetera, lor lil la. Ok? E depi plizier ane, nou koz sa, sa inn demar il y a très longtemps. Donk, si mo montre zot la suite, donk, de tout sa, donk, mo pou dir zot ki, vous voyez, donc, en fait, les deux îles, zot ena enn siperfisi 27 000 kare, sa ve dir 70 kilomèt kare, hein, 70 kilomèt kare, c'est pas énorme, hein, kan zot get, c'est moins grand que l'Île-de-France en France, li fer lamwatie Maurice, ki fer 165 kilomèt kare, donc on est à, c'est quand même pas mal, hein, 70 kilomèt kare, et en plus en longueur, Maurice fer, ok, 1165. Donc, en fait, c'est un petit bout de terrain, on va dire, enfin, voilà, ok. En tout cas, relié par une bande sablonneuse pour déplacer d'une île à l'autre, ok. Donc, on peut marcher d'une île à marée basse et aller à l'autre île, et cetera, ok. An fet, ti ena deza enn zete, enn pon ki ti'nn konstrir il y a très, très longtemps. Donc, l'île du Nord fait 12 kilomètres de long et en fait, ça, c'est important. Tiens, l'île du Nord fait 12 kilomètres de long, et sur 1 kilomètre 5 de large, l'île du Sud, 7 kilomètres sur 4 kilomètres, ok? Donc, les lieux d'habitation, alors, sont, sa, c'est important. Get sa zafer ki mo fer zot konpran la. Ena enn zafer ki mo trouv vreman, vreman important à mettre en avant. Mo get sa ar zot. Lieux d'habitation principaux sont les villages de 25. Et son origine, c'est intéressant, mo krwar nou bizin rapel ki se koz de 25 coups de fouet que recevaient les esclaves rebelles, kan bann esklav ti rod sove. Donk, zot ti pe resevwar 25 coups de fouet. E donk, inn apel sa Vilaz 25. Get sa, se enn mari soz, hein, enn mari souvenir, me an mem tan tris, me li inportan. Donk, zot apel sa le Vilaz 25. Sa mem pli koni, voilà, sur l'île Nord et de Sainte-Rita de l'île du Sud. 25 est le centre administration des deux îles. La plupart des infrastructures sont situées sur la Grande Case. Donc voilà. Donk, sa, nou koumans konpran sa. So 25, zot kone ki fer 25 deza, les 25 coups de fouet. Mo trouv sa telman, telman for, an fet. Deza, mwa, sa, mo trouv sa enn zafer vreman li for, kwa. Li for, li for, ok? Donk, nou ariv la. Et bonsoir, bonsoir, je dis bonsoir à tout le monde. Suzy, bonsoir, ça y est, bah, dis donc, je croyais que il y avait le fiston, et cetera. Bah, ça, c'est super gentil. De toute façon, t'es toujours la plus belle, la plus gentille de tous, hein, donc voilà. Fencing, oui, Marie-Rosine, ki pe arive, Marie-Rosine? Bonswar zot tou. Misie, eskiz mwa, mo'nn rat, mo'nn rant dan enn lot klas. Ah ben wi, kot ou'nn ale? Ki ou'nn al fer? Ou'nn al kortiz enn lot dimoun ankor, enn lot zafer? alor ki ou konper la, ena inpe selman sa, hein. Alor, kestion, mo dimann zot la, mo gete si seki inn swiv la. Kifer ena sa vilaz 25 la? Kifer ena apel 25 sa? Ok? Donk, sa se la premie soz ki mo anvi zot rapel de Agalega. Premie zafer, zot bizin rapel sa vilaz 25 la. Eben, get sa repons la, li la, parski zisteman, sete par rapor a sa 25 kout fwet ki bann la ti gagne, bann esklav ti gagne kan zot ti sove. E sa, be, pena sanze sa, pena, ok. Marie-Lisiane, bonsoir, demande la coquette. Donk, vwala. Alor, nou kontigne. Donk, mo kontign mo zistwar parski anfet, kouma zot kone, nou pe fer enn ti istorik de Agalega pou nou koz apre seki inn arive. Ti ena, apre ena, zot trouve ena de pis de sab, ena ti, ah ouais, e sur l'île Nord, vwala seki mo ti pe anvi montre zot, sur l'île Nord, permet décollage d'appareils de faible envergure. E vwala enn ti pe listwar kot pe arive. Ok? Donk, sa ve dir ki ti ena, il n'y a pas de port fonctionnel, alors que les bateaux peuvent jeter l'ancre en haute mer, zot bizin zet lank an haute mer, pa kapav vinn direk, anfet. Ok? Donk, nou ariv enn lil kot ena, kot o nor de l'océan Indien, de Maurice, à 2000 kilomètres. Me mem si a 2000 kilomètres, li form parti de l'océan Indien. Donk, sa ve dir ke de l'océan Indien, nou, o nor de lil, o nor de lil Maurice, donk li apartien a la dépendance de l'île Maurice. Sa, se la premie soz. Bon, mintnan, letan, il y a encore, bien sûr, il y a appartenance full à Mauritius. Donk, ma kestion, sete, be, Agalega pou ki? Eski Agalega pou Maurice? Ok? Bonsoir, Jeff. Ok, JFC, Mister John François. Donk, bonsoir, bonsoir. Comment ça va? Donc, Toradio TV est avec nous. Merci beaucoup. Donk, nou pe koz lor la, nou pe koz lor sa Agalega. Ma kestion ki mo pe anvi poz zot, be, Agalega pou kisannla? Ah, ena pe dir Agalega pou Toradio, pou toradio.tv. E, sa moun kontan la, mo kapav vini la. E, zoli sa, enn zoli, enn zoli zistwar. Me anfet, mo ti pe anvi poz zot sa kestion la, parski mo pe poz mwa la kestion azordi, o zour dozordi la, ok? Be, Agalega, li pou ki? Enn zoli kestion, non? Kouma, eski kikenn kapav reponn mwa? E pa per, hein, parski isi, zot kone, nou an freestyle, hein. Tou dimoun kapav koze, pena problem. Pa pou ena problem, hein. Pa pou ena, dimoun pa pou vinn ser zot, sipa ki la. Donk, eski Agalega, ma kestion, li apartenir a Maurice, li apartenir a Langleter, par exanp, mo pa kone, li apartenir a Lind, donk, donk, zot pa kone, hein. Me anfet, se enn depandans de lil Maurice, hein. Donk, ofisielman, mwa, mo pe swiv seki inn dir Agalega, Island of Mauritius. On est d'accord, ok? Donk, vwala. Donk, e seki ti, alor, pena gran soz o nivo de plantasion. O depar, letan ti ena bann esklav, bann la ti ariv sur lil, sete zisteman, zot ti fer boukou o nivo de nwa de koko e la kopra. Donk, tou sa ti fer pou exportasion. Ok, volay, agrikiltir, me bon. Alor, ena enn zafer ki interesan, parski ena bann kiksoz ki andemik laba, ok? Se le Island Day Gecko, se le fame lezar, ti ena enn lezar laba, des îles Agalega, enn espes andemik. Donk vwala, zot ena enn espes andemik sur l'île ki s'appelle Island Day Gecko, zot trouv so nom, enn lezar ki, zisteman, ki ne ka Agalega. Donk se deza enn partikilarite a listwar, ok? Alor, zot dir, be, kisannla ki'nn ale, kisannla ki'nn partaz sa lil la? Donk, anfet, zot panse ki ti ena listwar avek sel de Mascarenes, de Pedro de Mascarenhas, Zot panse ki ti kapav vinn dekouver par bann navigater arab, Male, pa ena okenn dokiman ki konfirm sa, me bann navigater arab, mo rapel zot, ki ti pe pas dan Moris, sipoze an lan 1000, d'où le premier nom de l'île Maurice. Mo les zot trouv sa, mo gete kisannla ki pou reponn mwa sa. Ki sa premie nom ki bann Arab ti donn Moris la? Kouma ti apel lil Moris? Donk, enn lot kestion de kiltir la, parski nou dan kiltir, nou anvi koz kiltir pandan se tan la. Pandan se tan, ena set personn, Madame de Rosemond, normalman se avek enn E, mo krwar osi, ki ti fer la première habitation sur l'île. Ti ena zis enn sel montagn, Emerez, e donk, zot fer se devlopman ekonomik, e ziska sa misie la, Auguste Leduc, ki ti pe fer production de l'huile de coco et du copra. Sa zot ti fer, e ziska azordi, sa prodiksion la ankor ena, hein, ankor ena lor lil Agalega. Answit, si nou get sa, si nou get set parti la, li ankor pli interesant, mo trouve. Kifer? Kifer? Parski dir zot ki, parski nou bizin konkomit li avek nou bann istwar a noumem. Setadir, ti ena vestiges historiques datant de 1827 à 1846, tels que le village des 25, les cachots des esclaves, le cimetière des Noirs et une autre pour les Blancs et un moulin à huile. Kifer? Parski an fet, letan Lafrans inn sede, anfin sede, letan Langleter inn repran Moris a Lafrans, donk li revinn Mauritius an 1810 ziska 1814, be, an fet, zot servi Agalega kom enn espes de, kom enn kasho pou bann esklav, e defwa ti avoy bann esklav laba, ti avoy bann dimoun ki zot ti met dan kasho, ti avoy laba, ok? Donc, on est de 1827 à 1846. 1827 à 1846, on est sous l'ère anglaise, ok? Puisque ce n'est qu'en 1835 ki nou gagn lindepandans, kouma zot kone, 1er fevriye. Me sa va ziska 1846. Donk, zot gagn sa bann kasho la, bann esklav, vilaz de 25, letan bann la sove, gagn 25 kout fwet. Donk, vwala lide e le soz. E ena enn zafer ki mo anvi zot dir mwa, ki lalang koze dan Agalega? Ki zot lalang, ki lalang, ok? Donk, a zot avi. Mo gete ki zot pou trouve la, ki zot pou dir mwa. Mo atann zot enn kou. Aha. Ok? Alor, kreol. Wi, zot koz kreol, me, ena enn me. Mo anvi zot trouv ena enn lot zafer ki koze dan Agalega. Letan mo al fer mo bann resers, mo al trouv sa, mo gagn, mo pa kone si pa ena sa dan sa bout la, me se pa grav. E, be, mo gagn sok. Letan mo dir, ah, be sa m'apprend quelque chose e sa inn fer mwa vreman plezir. Ena enn partikilarite d'enn koze ki'nn sort Agalega, ki'nn vinn Moris, ki'nn al Agalega, anfin bon, ki'nn ale drwat agos, drwat agos. E mo pa ti kone sa vinn de laba. E sa, sa inn fer mwa ankor enn fwa plezir. Be, ena kreol, bien antandi, me zot kreol, ena enn kreol melanze avek franse e kreol morisien. Donk, get sa, hein, setadir ki kreol morisien, letan li exporte, li vinn Agalega, li vini, li rantre ladan. Zot konpran mo vle dir? Letan mo'nn rakont zot listwar de Moris, kouma ti'nn kolonize par bann esklav, et cetera. Ok? Letan Moris inn al, answit inn pran bann dimoun de Moris, inn al koloniz, entre guillemets koloniz, hein, setadir inn amenn a Sesel. Donk, kreol seselwa, li diferan enn tipe kreol morisien, ena bann zafer ki difer de sa, ki enpe diferan. E la, zot retrouve ki Agalega osi ladan. Agalega, se te zis enn tou peti trik, donk ti kapav avoy zis bann dimoun pou met dan kasho laba. Me letan avoy dimoun pou met dan kasho, zot inn devlop enn lang. Zot inn devlop enn lang pou zot kapav kominike, pou ki sa bann Angle ki ti pe, ki kolon, kolonizater, e Franse avan ki ti kolonizater de letan la, lepok Lafrans, pou ki zot kapav kominike san ki bann la, on va dire, konpran. Parski bann, zot trouve kreol, li tre pros di franse. Donk, Si bann Franse ti la, li inpe fasil pou to konpran sa kreol morisien la. Anfin, li ase fasil si to fer enn ti zefor. Donk, ena enn kreol ki zot inn devlope, e sa kreol la, e mama, e la Mori, la ou fer mwa plezir, la ou fer mwa plezir parski, non, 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 sinserman, Madam Sere. Eben, zot inn devlop sa kreol Madam Sere la. Tu vois? Donk, zot inn devlop sa kreol Madam Sere la, e se sa ki mo'nn al dekouver, mo'nn trouv sa super interesan de vwar, ok? E alor, biensir, zot popilasion, ti ena zis 300 personn, get sa, alepok, ti ena 300 personn, e ankor, alepok, la, ena apepre 300 personn apepre laba. Se tou. E biensir, zot relizion, se la prinsipal, se katolisism, parski, comme on vient de, c'est une origine française au départ, avec colonisation à partir de française, ben voilà. Alor, get sa, e vwala, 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 vwala. Sa, se inportan. Get sa bout la. Intéressant de noter que l'origine des habitants de Agalega était hautement influencée par la situation politique dans le monde au 19e siècle, le règne anglais à l'île Maurice, l'abolition de l'esclavage et les travailleurs engagés en provenance d'Asie. Eh ouais, eh ouais. Savedir ki zot abitan, zot inflianse par tou sa bann sitiasion la, par les Anglais, par l'abolition de l'esclavage, par bann travailleurs engagés provenance d'Asie, ce qu'on appelle, vous connaissez le mot, se bann indentured servants, comme on dit. Mo ti fek koz sa enn kamarad, enn koleg, mo pe explik li, parski li pe demann mwa, li ti pe koz par rapor a La Réunion, la mo ti pe ramenn li sa. Donc, indentured servants, ce sont ces travailleurs engagés à Parashigats ki ti vinn dan Maurice, eben sa osi, zot inpe inflianse par sa. Sof ki bann indentured servants ti vinn Maurice, mo rapel zot, a partir de 1835, e taler la, mo ti pe dir zot ki nou pe fer le mem semin Agalega, zot pa'nn gagn sa bann indentured servants la Agalega, parski pa ti ena nanye pou serve, quoi, tu vois, sa promoter de lil la a lepok, sa dimoun ki ti lor lil la, limem inn devlop so, kouma mo ti pe dir zot, so kopra la. Donc, le Auguste Leduc, l'administrateur français qui a été envoyé là-bas. Donc, savedir, zot pe devlop zot bann zafer, e Agalega, li, li inflianse, donk, par tou sa bann politik la. Maintenant, e vwala, se sa ki mo ti pe amenn pou zot la. Sur bann, ena bann lezand, me se sirtou, vwala, donk, nou amenn sa isi. Donk, mwa, mo'nn al fer bann ti resers par rapor a sa, e mo'nn trouve ki lor sa lil la, ti ena bann zafer, bann lezand tel ke Kalech Blan, Prinses Malgache, donk, zot konn sa bann zistwar la ki ena, ok, me se sirtou so langaz kode, setadir langaz Madam Sere. Donk, vwala, ok. Donk, enn langaz Madam Sere, enn melanz franse, kreol e lang desandi de zesklav. Anfet, zot fer sa, zisteman, zot kone ki apel Madam Sere, hein, Mogo Kongon, Kozgoz, Langang Gagaz, ok, Frangan Sege, l'origine et le but, zot dir li partikilierman flou, sof ke, anfet, lorizinn li pa si flou ke sa. Se enn langaz ki, dan dot resers, mo'nn al trouve, ki zot met an plas pou ki letan zot pe koze bann esklav la, ki bann met, donk pa konpran tou seki zot pe dir. Donk, zot redouble sa bann ze la. Pa tro konplike, me zot fer sa, ok? Donk, vwala inpe kouma sa inn devlope. E Moris, nou konn langaz Madam Sere. Ki konn langaz Madam Sere la? Isi, ok? Kiki konn kongoz, langang gaz, ok? Kisannla kone sa, ok? Kiki saga naga kogo nege, ok? Donk, anfet, ben vwala, anfet, sa vinn de la, anfet. Se inkrwayab, hein, ki letan nou al trouve kot sa vini, ok? Alor, ke nou dir To Radio, To Radio nou ramenn kelke soz sinpa, vedir, A vedir Agalega, G vedir get, A vedir adir, L ve dir ler, E ve dir enn gouvernman asid. Mama, la ou pe met sa fran, fran la, hein, antouka. Voilà, antouka, hey John, hello my friend. Koman va, koman va, koman va? Donk nou pe esey met sa enn tika, ok? Mwaga, mwaga. Ki mwaga? Mwaga konn gonn kot goz, ok? Alor, Togo lege, zwege, ok? Togo lege, mogo, zwege, migi, zig, gig. Donk voilà. An fet, bon, voilà, bon, zot kone, c'est des choses. Salut Marie-Lisiane, oui, je t'ai vu, ma chère. Donc, no problem, ok? Gard mo kari bien o so la, hein, mo pe vini la. Donk, voilà. Alor, kestion la, li res poze. Ok? Avek sa inaugirasion ki pe fer la, ok? Sa inaugirasion ki'nn fer la, setadir inn fer an grann ponp, ok? Ki sa inn kout komie? Komie sa inn koute? 9 miliar, 9 miliar, finanse par ki? Par Lind. Donk, il y avait là-bas, bien entendu, Modi, PM, et cetera. De problem, de gro problem ladedan. Se ki inn sign enn lakor pou konstrir enn baz. Alor, mo pa kone kouma mo pou apel sa, pou konstrir enn pis daterisaz. Ok? Ki problem dan sa pis daterisaz la? Ki problem zot trouve dan sa pis daterisaz la? Deza. Le gro problem, se ki sa pis daterisaz la, li, konbien? 3.7 kilomet, 3.7 kilomet de long, enn zafer koumsa. E zot trouv sa zistwar la, li kanmem grav sa. Li kanmem grav parski, anfin grav, li, wi, wi, nou kapav dir grav, parski, atann enn zafer, hein, atann mo pou montre zot enn zafer. Where is it? Donk sa, nou ret sa, nou revini, mo remontre zot enn zafer. La, ok. Mo remontre zot enn zafer. Donk, yes, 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 yes. Vwala. Ala li la. Zot konstrir enn lapis, ok? Zot konstrir enn lapis lor sa lil la. Lapis la, li fer, sa lapis la, li fer 3.5, mo krwar, kilomet, lapis la, ok? Ebe, kouma, ki zot panse? Li konstrir li lor Lil Nor, ok? Lil Nor la fer 12.5 kilomet de lon. Lor 12.5 kilomet de lon, zot konstrir enn lapis 3.7 kilomet. Anfet, se, atann, mo pou reme, vreman, li inportan ki nou konpran sa. To al konstrir enn lapis lor enn lil, sa, li fer 12 kilomet 5 de lon, sa lapis la fer 3.7 kilomet. Se enn lapis, anfet, se enn lapis ki pli long ki lapis Moris. Donk, ki pli long ki lapis Plaisance. Mo krwar sa lapis la kapav akeyir enn Jumbo 777 san problem. Donk, normalman, lapis la, se ti sipoze pou akeyir bann ti porter, bann ti avion. Me deza, to pe kapav akeyir enn 747, la, mo krwar, mo pa'nn al get, mo pa, anfin, sa ti pou fer mwa inpe, ok, ankoler, mo al get sa lavion ki'nn poze la. Donk, enn 747, enn 747 kapav aterir lor la. E lor 3.7 kilomet, se pena problem, ninport ki lavion kapav aterir lor la. Eski zot trouv sa lapis Sesel la? Lapis Sesel mwin long. E ki serti pou al konstrir enn lapis osi long ki sa? Pou 8 miliar roupi la. Ok? Enn 380, mwa, mo pe pans mwa, mo pe poz mwa lakestion. Donk la, li ena enn zafer bizar kanmem, hein. Donk la, seki mo pe le dir zot, se, kan mo pe dir, eski mo pa pe fer polemik, eski Agalega pou ki, pou Moris ou, be, si twa, to'nn fer enn lapis, lapis la inn finanse 100% par enn pei, donk enn pei ami, hein, bien entendu, Lind, ok, ki'nn vinn met so lapis de 3,7 kilomet an investisan 7 miliar roupi dan, se pa 7,8 miliar roupi dan Moris, dan Agalega, à ton avis, ki li pou fer sa? Ki li pou fer sa? Ok? Donk, eski se zis pou enn esanz ant Moris e Lind? Donk, eski pou ena bann, mo pa kone, parski pena nanye dot a fer ki laba. To kouver enn tier de sa later la ar enn lapis. Me pena nanye dot a fer. Donk, li inpe, li vreman etranz kelkepar. Vreman etranz ki ena enn lapis osi long, osi performan, anfin performan, osi sofistike an tou ka. Ok? E le deziem sousi, se ki, donk, nou pa kone dan ki bi ki pou fer. Biensir, nou, la, mo trouv zot pe dir, John ki pe dir, bien entendu, baz Amerikin Amerika, Agalega inn vinn baz India. Ok, taler nou pou rekoz, nou fer enn lien la, ok? E la, zot pe dir, be, vwala, pase ni vi ni koni, ok? E Diego e Agalega deza mor pou Moris. Be, ok. Later 42, be, se sa ki inn aterir la, taler la, la. Ok? Kifer, alor, autre chose, autre question, me kifer ena Lind pe flot so pavion Agalega? Be sa, se enn bonn kestion. Me, anfin, si, ena so repons. So repons, li ase sinp. Lind inn konstrir sa lapis la. Lind inn met tou, an fet, o nivo di pri, ok? 7 miliar ladan. To krwar li, be, to krwar, si li dir, "Mo le met mo pavion," kisannla pou dir li, "Non, pa met to pavion laba"? Dir mwa enn kou, kisannla inn konsern sa? Zot. Zot met zot pavion laba, e apre, be, apre, zot pou trouv bann kiksoz koumans vinn laba, hein. Li lozik, hein? Li lozik, sa. Li lozik. Ok? Ah, to dir, mo pa'nn, mo pe get bann limaz, me mo pe rod pavion Moris, ant nou, mo pe rod pavion Moris, mo pa pe trouve, efektivman. Li grav. Mo sey gete si mo trouve dan bann soz, me ta rezon, mo pa pe trouv pavion Moris ladan, mwa. Mwa, mo pa kone si zot trouve zot, me no way, pena. Donk, savedir ki montre nou Agalega, tre bien, me ki pavion ena? Se tre, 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 tre sirprenan, hein. Donk sa. Donk, savedir ki nou fini konpran kot zistwar la pe deroule, kot zistwar la pe ale. C'est un barrage de l'Inde contre la Chine dans l'océan Indien. Be, e an fet, zot inn konpran zafer. La, on est, alors c'est dommage, mo pa'nn pran enn, anfin, mo krwar zot kone, hein, mo pou al met zot enn mapmond, hein, donk, ok, mo get enn zafer pou mo met zot, world map, gete si mo reysi trouv enn zafer. Voilà, ok. Donc on est à peu près là. Voilà. Sa, donk, mo pou montre zot enn zafer parski li inportan kanmem ki nou reysi konpran sa zistwar la, parski ena enn, on va dire, li kapav enn pozision stratezik osi. Ok? Li kapav vreman enn pozision stratezik, ba, pou laswit, pou enn tipe nou bann zistwar, kouma sa pou deroule. Mwa, mo trouve, li kapav vreman, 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 enn stratez, enn kle, enn kle dan lafason de posede enn il, lafason de domine enn lil. Pa kone, hein, pa kone, pa kone ki zot pe roule, me antouka, on verra bien, antouka, on verra bien. Donk, donk, pou linstan, e si nou get so vre imaz, ah, mo'nn trouv enn zafer ki zot pou kontan la. Me sa, mo pa kone si pa se sa, ki nou pou trouve, parski, donk, vwala, donk, mo'nn gagn sa zimaz. Mo'nn gagn enn zoli zimaz pou montre zot. E parski sa, se enn zimaz vi di siel. Donk, mo al montre zot enn lot imaz ki mo'nn gagne. E zot pou konpran ke se enn imaz satelit, hein. Donk, se vreman enn imaz satelit. E mo partaz zot sa imaz la, zot trouve la, ok? E donk, mo montre zot, zot trouve lapis la, samem sa lalil ki fer 12 kilomet, e letan zot zoom lor sa lapis la, zot pou zoom lor sa lil la, zot pou trouv lapis la, vini, get so grander. Donk, vwala, ok? Donk, vwala kot nou'nn arive la. Donk, sa se, e ankor la, donk, vwala enn tipe, zot trouv lagrander par rapor a lil, et cetera. Donk, mo pa kone ki so serti, pou ki, quelle est la raison, kouma zot pe fer sa, me bien, antouka, li bien, bien kler, hein. Alor, ankor enn il ki va et, bon, wi, to pa'nn trouv pavion Moris. Se vre, se vre ki mo'nn al rode, pena, mo pa'nn trouv pavion, me je te jure, Bertie, mo'nn al rode, mo pa'nn trouv pavion Moris. Se tre bizar sa deza, hein, mo trouv, kifer pa'nn ena, omwin, ti bizin ena toulede pavion. Alor, get enn zafer, letan zot, metro leze, ena, be, ena osi bien Jugnauth ke Modi lor metro la. Vre, fos? Alor, donk, e la, to trouv zis pavion, enn sel pavion. Ok? Donk, ankor, il va être au profit, au nom du profit, ou des phobies militaires, petite île, petite piste et petits hôtels. Pensez aux Mauriciens et à leurs enfants, surtout préserver cette nature. Mais voilà, c'est vrai, mais quand on voit ce qui est là, pour moi, c'est un début. Ok, c'est vraiment un début de ce qui risque de se passer malheureusement. Ok, un début de quelque chose qui va se développer. Zot pa pou met 7 miliar san rien fer. Donk, tu vois, peut-être, tu vois, pou dir mwa ki met 7 miliar pou ki pa fer nanye par la suite. Ok? About la Chine, Ris pe kontrol boukou pei an Afrik, sa fer India panike. Be non, be vwala, nou kone ki le mouvman zeopolitik inn shift inpe, inn sanze inpe, inn pas de kontrol ant ger frwad ant Lamerik, Etazini e Larisi, inn vinn avek enn ger ki avek tripartit, avek Lazi dedan. Lazi ena Lenn, me Lenn li plis o nivo teknolozik pou al dan lespas, et cetera, tandi ke mwin sir le kote ger, me li la e li pe konkerir tou bann teritwar inpe dan so lanvironnman. Lenn, zot trouve kot li trouve, e si zot get bien Agalega, li tonb o sid de Lenn, ok? Me pa tre, tre lwin non pli. Donk, se pou sa, donk, atann, se pou sa, anfet, ki zot pe rod sa lil la, kwa. Donk, se deza normal, kwa. Donk, ki ena sa, ki zot pe koumans target sa, fransman, mwa, sa pa etonn mwa ditou. Sa pa etonn mwa ditou la, ok? Donk, me bon, eski, alor, vwala seki mo ti pou kapav amenn zot. Mo montre zot enn tipe lot imaz kot zot pou trouv, kot sa trouve, e kifer mo dir, be la, il y a un petit sousai ki zot pou trouve tre biento la. Ok? Donk, isi, isi, vwala. Ok? Donk, li fasil. Zot trouve kot Moris trouve, kot Agalega trouve, kot Chagos trouve e kot Lind trouve. Donk, vwala enpe Losean Indien. Tou sa Losean Indien la, be, le but, se ke ti bizin gagn kontrol lor la. Apre, to ena Komor, to ena Sesel, to ena tou sa, ok, Sesel par laba, me Chagos isi, avek Diego Garcia. Lorske to fer larout dezepis, kan ti ena larout dezepis, be, bann bato ti arive, fer eskal a Mauritius, ti fer eskal dan lil Moris, apre, zot al Lind, samem apel larout dezepis. Donk, se vreman enn itinerer stratezik. Me sa Losean Indien la, pou to kontrol sa, to bizin ena enn baz militer. Se pou sa ki nou gagn Diego Garcia dan larsipel de Chagos. Donk, vwala osi koman sa inn pase. Mintnan, anfet, sel baz militer ki ena dan Losean Indien, se larsipel de Diego Garcia. Ok? Sa enn kou la, Lind inn vini, inn met so zafer lor, ba, lor Agalega. Ok? Pou linstan, Maldiv, sipozeman, pa kapav konkerir, be, donk, Agalega inn gagn plas. Donk, se vre ki zot trouve, li tom ant Lafrik, Osean Indien, anfin, Madagaskar, Osean Indien, bien antandi, donk, Agalega, Moris, Agalega, Diego Garcia, Lind. E donk, enn fwa ki to Diego Garcia, to gagn Agalega, Diego Garcia, e bien apre, to vinn lozik. To ena Lind, dan kote, to pe gagn Lafrik, e anwo, to pe gagn Larabi, e de lot kote, to pe gagn, ba, Indonezi, to pe gagn bann Japon, et cetera, enpe pli lwin. Donk, vwala, si zot get sa, li pa konplike a konprann, kwa. Ok, ki Lind, ki pe devlope de manier teknolozik, e ki, be, li bizin enn pwin de chit, enn pwin d'ankraz dan Losean Indien. Lind, li borde par Losean Indien de partou. Ok? Donk, vwala. Donk, se enpe la rezon. Exakteman, inn fini kouma Diego, Morisien bizin bliye regagn Agalega, aster la bizin protez bann Agaleen pou zot pa pas mizer. Ah, sa enn lot zafer, malerezman. Enn zoli parol. Me pena le problem, anfin, le problem, ena zis 300 e kelk abitan laba, alor ki, si nou get le Chagos, ti ena pli de 1000, 2000 dimoun a lepok. Ok? Ki'nn arive? Bann la inn met tou bann dimoun deor. Sof ki la, seki inn arive, se enn krim, anfet, ki'nn arive. Kouma mo apel sa enn krim kont limanite, parski dan zil de Chagos, de Diego Garcia, inn fer zot, inn pran zot, inn tir zot, inn touy zot bann animo, ok, bann poul, bann volay, tou sa, dir zot, swa to ale, swa to res lamem avek to bann poul, touy devan zot, et cetera. Donk, inn pas bann zafer bien grav kanmem, hein, lor bann soz, lor Chagos, ok? E apre, letan zot inn ale, ki bann Angle inn fer? Bann Angle inn fer kelke soz de grav ankor, pli grav ke sa, pou kapav donn lil an lokasion a vitam aeternam Ozetazini, se ki bann Angle, bann UK, bann Angle inn dir, inn manti, inn dir a Lamerik, Ozetazini, ki lil la pa abite. Parski anfet, bann Amerikin ti pe dir, "Ok, nou pou vinn fer nou baz lor la, si lil la pa abite." Be lerla, angle inn mete an ekri, hein. Setadir ki nou gagn sa dan lakor e tou, ki inn mete ki lil la inhabited island. Donk vwala, vwala inpe le trik. Sa ankor lamem, samem pe fer clash aster la ki l'ICJ la, International Court of Justice e Nations Unies, tou, pe dir ki bizin rann lotonomi di teritwar a Moris, parski sa ete, se enn violasion, an fet. Zot trouve, se enn violasion. E se nwar sir blan. E bann Angle, ki pir ankor ladan, mo trouv bann Angle, e selman zot fo sa bann la. Zot dir, wi, nou manti, nou kone. Zot dir, zot avoue, zot rekonet. E se inpe bwat sa, to rekonet ki to'nn manti kanmem. Donk, Diego Garcia fini, e mo rapel zot ki Diego Garcia, so zistwar, nou pa pou revinn lor la, me sete dan le deal pou ki Moris gagn lindepandans, e dan le deal, sete ki Diego Garcia, ba, sesion de Diego Garcia, kwa. Donk vwala inpe dan le deal. E se fou sa, se fou, hein. Donk, alor, pa pou nanye, bann la apel bann Indien, apel Moris Little India, zot ena inflians lor Moris, exactement, t'as tout compris, kwa. Donk, sa ve dir ki India ena enn lame lor Agalega, e Agalega, ben, li a tre pe de kilomet de Moris, a 1000 kilomet apepre, 1000 e kelk kilomet de Moris. On est OK? Alor ki Chagos, li a 2000 kilomet de Moris. E ki, donk, vwala. Me si to pran Chagos et India, to regagn so 1000 kilomet. To pran India e Agalega, to gagn 2000 kilomet. To razout 1000 kilomet, to ariv Moris. Donk, vwala inpe koman sa inn fer, kwa. Donk, sete sa ki mo ti pe anvi met an avan e fer zot trouve. Se fou kanmem, hein? Donk, vwala inpe listwar. Eski, alor, atansion. Mintnan, si nou get sa inogirasion la, le PM inn dir enn zafer, ok? Le PM inn dir, inn fer so diskour, e li'nn dir, pa pou ena okenn baz militer laba, ke se zis enn pis daterisaz pou debark bann marsandiz, et cetera. E ki le but, sete pou ki kapav fer devlopman de lil d'Agalega. Problem, problem, se ki pena okenn tras de devlopman de kwa ke se swa, de kwa ke se swa. Ok? Donk, la, li bien sa, hein? Donk, an tou ka, vwala. Wi, wi, la, an tou ka, Moriren, la Cour suprême la klake de, anfin, bref, kwa, ok? Krim preske, ke mo get zot soz, eskiz mwa, mo pa'nn trouve. Alors, qu'est-ce que tu dis? Bien sûr, li enn krim preske mem zafer ki bann Zwif ki pe fer domine ar Palestinn. Wi, me san problem, san problem. Sa mo dir zot, si nou get listwar Chagos, e kan mo lir sa, mo sagrin, mo sagrin kan mo reget listwar Chagos, kouma inn arive. E zot konn enn zafer lor Chagos ki ankor pir. Pou zot kapav met sa bann dimoun la deor, ok, bann Chagosien, on est d'accord. Pou kapav fer sa, anlev tou sa bann dimoun la dan Chagos, zot kre enn nouvel antite, zot kre enn nouvel nasion, enn nouvel, wi, enn nouvel antite, ok? Enn nouvel nasion. Ki sa nasion, ki sa antite la? Mo gete zot pou kone la. Pou zot kapav anleve, zot fini anleve, zot dir, zot anleve, zot dir, swa al Sesel, swa al, alor, zot trouve kot Chagos ete, zot dir, swa, letan fou tou bann dimoun deor, dir, swa zot al, ena ti al Sesel, ena ti al Agalega, mo pans pa, me ena ti al Moris. Swa al Sesel, swa al Moris. Ok? Petet osi Maldiv, mo krwar, mo pa tro sir. Ok? E ki bann la inn kree pou apre? Kouma inn apel sa? Zot apel sa Biot. Zot trouve? Langleter kree enn nouvel eta de nasion, an tou ka, ant Lafrik. Se le dernie eta ki'nn kree sa, hein, ki dernie, donk isi, se Biot. E vwala. Donk, sa ve dir, zot kree sa, zot dir Biot, ki ve dir British Indian Overseas Territory. Donk, an fet, e se sapo. La, seki fe ke letan zot kree Biot, British Indian Overseas Territory, sa ve dir ke bann Chagossien ki an Grande Bretagne, ki kapav pran citizenship, donk, inn dir zot, zot kapav pran citizenship, e apre, bann seki pa'nn le, inn al, sipa kot, mo krwar inn anvi reste, pa'nn resi reste, bann seki inn ale, inn al Moris. Apre, fer zot, dir zot koumsa, ok, nou konpran ki zot gagn problem, inn fer zot kit zot teritwar, pa grav, nou donn zot enn ti kas. Vre, fos? Eben, vremem, inn donn zot enn ti kas, inn propoz zot enn ti kas, e ena inn pran. E kouma ena inn pran, sa inn servi zot pou dir, be vwala, nou'nn aste, nou'nn pey zot. Donk, nou'nn pey zot. Donk, vwala. E sa, se inpresionan, sa. E donk, inn dir inn pey zot, donk, inn dir zot, me, e, zot kapav vinn British citizens, ok? Zot British Indian Overseas Territories. Donk, zot fer parti bann Biot. Eben, sa fe ke bann Nasion Zini pa kapav al konteste sa leta la de British Overseas, bann Biot la. Donk, vwala kouma kifer inn kree tousala. Se extraordiner kan lir sa. Donk sa, se seki inn pase avek Chagos. Mintnan, Agalega, e ena so bann Agaléen, be, ki pou arive dime pou zot? Ki pou arive dime pou zot? Parski pena nanye ki'nn kree. To pe dir, ena enn dimoun ti pe koz koka, mo krwar. We, we, we. Koka, mo rien, koka lor pous zot pena dan laboutik. We, koka pena, ok? Non selman koka, me pena nanye, an fet, ok? Donk, vwala. Donk, sa ve dir, koka pena. Me to pa kapav al aste koka. Mo ekout sa, mo'nn bliye so nom, hein, Poulet, mo krwar li apele. Hein, Misie Poulet, dan, we, we, Rasnati, Poulet, dan Agalega la, bann la ti pe interview li, li dir ou ki ou pou fer. Li pa kapav, mo trouve ki so fason koze, li limite. Donk, ena zafer, mo trouve li pa kapav al pli lwin. Nou santi, li pe dir, bann la pe rod dir li, rod fer li dir ki, ba, se enn baz militer. Li dir, be, oumem ou gete. Li dir, ou pa'nn vinn gete, letan ou'nn vinn gete, ou'nn debarke, ou pa'nn gete inpe bann instalasion la, ou'nn trouve. Lerla bann la pe dir li, be non, be PM inn dir pou fer devlopman, pou konstrir enn pake. Li dir, ou'nn vini, eski ena sa? Eski ena devlopman? Pena nanye. Lagrikiltir, pena nanye. Donk, nanye pa'nn devlope, ou al dan laboutik, pa gagn koka, lerla mem li pe koz sa. Abe, nanye pa'nn devlope o nivo pou bann Agaléen, donk pou bann popilasion, nanye pa'nn devlope. Donk, bien antandi, mo dakor avek twa, J. Bernard. Donk, se pou sa, li pe per reprezay, li pe dir, gete oumem. Li pe dir zournalis la, gete oumem, ou'nn vini, ou'nn filme, be gete oumem, koze oumem. Ba, zournalis la, li pa dir nanye, ok? Me vwala, donk, e apre, o depar, letan bann la ti vreman ostrasiz zot, setadir marzinaliz zot. Pa ti ena okenn deviz moneter laba. To konpran, to ti fer bann bon, donk, li difisil, li difisil pou bann la. Letan fer konstrir sa lazete la, pa anplway okenn dimoun agaléen ti'nn anplwaye ladan. Si, seki ti gagn, ti pe al netway salte, bann zafer koumsa, me laplipar, se pa bann Agaléen ki'nn konstrir sa, hein, se bann Indien. Donk, se pou dir zot, hein, atansion, hein, pa krwar ki, alor, enn lapis ki'nn konstrir, me pa'nn konstrir par Agaléen, zot pa'nn gagn nanye ladan, zot pa'nn gagn kas letan zot, kom o nivo de lanbos, e pa'nn devlop, inn devlop sa, me pa'nn devlop rien, comme on appelle les amenities, ok, les infrastructures, ce qu'on appelle tout ça, pa'nn devlope. ce qu'on appelle facilities, amenities, la, pe que dalle, hein, amenities, merde. Pena nanye, to ena enn lapis, se tou. Enn lapis e de trwa barakman. Me enn lapis, de trwa barakman. Be, à vous de, me biensir, nou kone ki pou arive. Donk, voilà, au cœur de l'info, zot ti koze. Ben oui, mais ça m'étonne pas, hein, ça m'étonne pas. E pa ke an Inde, bann televizion, mo pa kone si zot trouv sa, bann televizion inpe indepandan, ti pe koz sa. Donk, voilà, ok. Donk, zot, ben oui, zot dizann per, sirtou mal konsidere. Ben, sa se, donk, voilà kot inn arive, marke garde pou ena enn maryaz biento, biento ti ena enn reynion fami dan Agalega, Morisien, li kouyon. Me pou ena enn maryaz, mwa mo dir ki, alor, ena enn zafer ki ankor pli grav la. Enn zafer ki ankor pli grav. PM pe dir ki pena okenn baz militer, à l'heure actuelle, pena baz militer laba, on est d'accord. À l'heure actuelle, pena. E pa pou ena, e ki tou dan lakor. Anfin, dan lakor ki'nn signe. Me lakor la, kifer li pa rann piblik? Kifer sa lakor la pa rann? Si tou kler, ben, mwa, mo dir, ok, nou krwar, nou ena enn PM, li pe dir nou ki tou kler, li pe dir sa an ofisiel. Donk, kifer li pa rann sa piblik? Kifer li pa rann piblik sa lakor la? Se sa ki mo trouv sirprenan. To fer enn lakor anba anba, ok, ansou ansou, an katimini, e to dir mo pa kapav rann sa lakor la piblik. E get bien la. Letan ti demann Indien, bann Indien, e bann zournalis, e enn paket dimoun inn al demann bann Indien, eski zot ena obzeksion pou rann sa lakor la piblik? Kone ki bann Indien ti dir? Ki bann ofisiel Indien ti dir? Dir, aucun problème, kapav rann piblik. Abe, savedir ki bann Indien, zot dakor pou ki rann piblik. Me PM dir, PM pa'nn rann piblik. E sa, se inpe interesan a vwar sa, non? Ki zot dir lor la? Mwa, mo dir, metro la, se Agalega so rekonpans. Ben, petet, hein, se enn zoli travay sa. Mo kontan sa fraz la. Se kan sa PM la, to mor dibout e opozision osi pe koz manti, kouyonn lepep. Me, alor, atansion, hein, bann opozision, mo pa trouv zot, seki zot pe dir, seki zot pe fer, dan ki sans zot pe al o kontrer de sa. Ena zis, alor, se touzour enn parti politik, se Rama Valayden ek so Linion Moris ki pe denons sa, me to ena linpresion ki sakenn dan so bann extrem. Donk, me bon, voilà. Donk, ki'nn arive, ou pe kit Radio 230, pou al travay lor MBC, laba, pena boukou travay, pli souvan al fer rekord, pa pase. Ben wi, donk, fer mwa riye. Depi kan ena transparans, ar Pinok, Wakashio, ziska la ankor pe atann konklizion? Wi, yes, sir, yes. Me, atann, me le mek, swadizan, li dir koumsa ki pena okenn baz, me to pa trouv lakor. Wakashio, to pa'nn trouve. Tou kiksoz parey koumsa. E donk, vwala inpe kot nou'nn arive, bann kamarad. Donk, samem, mo dir, kan nou get sa, li dir, li dir pou ki nou dakor a 100 % ar misie le PM la, ok? Nou anvi dakor, si ou anvi dakor, si y a rien à cacher, be, rann li piblik. Rann lakor la piblik. E la nou kapav koze, nou kapav dir wi, non, non, wi. Ok? Donk, vwala inpe kot nou'nn arive. Ok? Nou al larg enn ti lamizik parski zot kone ki pou entertain nou, parski mwa, mo anvi larg enn ti lamizik pou zot kapav ekoute anmemtan. E koumsa, mo kapav al dan pipi room la, eskiz mwa, hein, mo dir zot fransman. Bon, mo vini, mo arive, get sa. E, mo pa anlev mem mo semiz, mo arive, mo net soz la, ok? Mo net anlev zis mo kalson, la mo touni anba. Pardon. Donk, vwala, epi mo net dir, ale, mo rantre la, ok? Me bon, pou nou larg enn ti lamizik, nou bizin larg enn lamizik ki pou fer enn omaz a bann sertenn dimoun ki nou kontan. Alor, mwa, mo ena enn dimoun ki mo apresie boukou, e ti so aniverser la, mo krwar sete 80, hein, donk si mo pa bliye, eskiz mwa si mo pe fer erer. E donk, mo ti anvi rann sa ti omaz la ankor enn fwa a notre ami, nou lerwa Sega. Sentimental, nou fas a fas. Vous connaissez ça? Ansam. Excuse-moi, ou bizin manze la, la, kote nou arive la, pe gagn fin. Zoli destin, nou toulede ere. Sentimental. Ale, mo met sa pou Mori la. Nou fas a fas. Sentimental. Ansam. Ansam. Ki ou dir? Sa ti'nn ekrir dan nou zoli destin. Madam, mo kontan ou manier premie fwa mo leker gagn tranbleman. Bann zafer ki zot pa'nn tande souvan. Avan zame mo ti panse pou ena ladmirasion pou ti zipon. Eh, ti zipon pou tou. Anfin, nou'nn swazir pou pran zoli semin. Ayo. Kitfwa enn zour, nou a kapav viv ansam. Ayo. Si mo leve la, mo al fer mo pipi la, mem la, pa kapav. Mo pe pa fer. Les mwa trap ou lame, vinn dan mo lame, nou pou pa pou regrete, my love. Napa bizin ezite. Donn mwa ou lame. Kares ou ti boukou, kares ou ti lazou, fixe ou avenir ou, my love. Sa li enn lot sansasion, ou mem ou kontan. Ayo, my love, mwa ena enn zoli manier. Ou tro zoli madam pou res soliter. Vinn avek mwa, my love, ou pou dan leboner. Sa pou fer mwa plezir, donn ou leneseser. Les mwa trap ou lame, vinn dan mo lame, nou pou pa pou regrete, my love. Napa bizin ezite, donn mwa ou lame. Kares ou ti sesi, kares ou ti sela, fixe ou avenir ou, my love. Sa li enn lot sansasion, ou mem pou kontan. Azordi mo fer bonom Nwel, zour fini arive, ma bel. Mo prezant divan ou lizie kado ki mo ti ape rode. Alala, mo finn amene enn zwayo ki fodre gete. Sa zame ou pou degoute, diverti touletan. Ant lamour e lamitie, enn ki rapros nou. Pourtan pa lontan, ayo, ayo, ki nou fer konesans. Mo'nn kone ki ou bizin la, mo'nn devine. Zordi lafet Nwel, lekol pou kas pake. Azordi ou an posesion, seki touletan ou ti reve. Seswar ou pou sote lamom, pli o ki bouson sanpagn. Telman ou pou dan lagete, e telman ki ou pou dan lazwa, ou pou priye ki touletan ou viv sa moman la. Azordi mo fer bonom Nwel, la, nou met enn video an mem, apre, la, bien anvlope dan so parsel, avek mo meyer. Et sa, mo anvlop sa dan so parsel. Inpe plis ki pandan lezot zour. Kouma mo prezante dimiel, pou dir viv bonom Nwel. Wouhou! Tou bann ti kado to finn resevwar. San ki to espere, mwa donn twa, ma bel. Pa zis pou Lanwel, pa zis pou Lanwel. Me sak fwa ki sa fer mwa plezir. Pran sa pou twa, sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Ah, to kontan sa, to finn oublie sa. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Pran sa pou twa. Ah, mo kontan twa. Napa, napa personn ki merit sa pli bien ki twa, papa. Ah, pran sa pou twa. Ah, sa li alor twa. Sa se mo lanfans, sa. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ala li la, mama, ala li la. Sa mwa ki donn twa. Sa mwa ki donn twa. Zordi mo la pou mo donn twa enn ti kado, papa. Ah, pran sa pou twa. Sa li alor twa. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Oh, pran sa pou twa. Pran sa pou twa. Sa mwa ki donn twa. Napa, napa personn ki merit sa pli bien ki twa. Ah, pran sa pou twa. Sa li zis pou twa. Ale. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa. Sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Ala la, to kontan sa. Ale. To finn oublie sa. Ale, nou al get enn ti video koumsa nou kapav amenn zot dan lebra de Misie Gaspard, nou lerwa sega. Mo zoli zeze, panton anvole, to ti lazour roz sanz so kouler kan move limer. Mo zoli zeze, ki fodre mo fer kan mo laboutir move imer, retrouv to sourir? Mo zoli zeze, panton anvole, to ti lazour roz sanz so kouler kan move imer. Mo zoli zeze, ki fodre mo fer kan mo laboutir move imer, retrouv to sourir? Di mwa ki loter to move imer. Mwa, mo napa zom leker dir pou fer twa mizer, pou alaoter, pou fer twa plezir. Vini mo anbras twa, do mo zeze, resof to leker. Mo zoli zeze, panton anvole, to ti lazour roz sanz so kouler kan move imer. Mo zoli zeze, ki fodre mo fer? Mwa, mo laboutir move imer, retrouv to sourir. Mo zoli zeze, panton anvole, to ti lazour roz sanz so kouler kan move imer. Mo zoli zeze, ki fodre mo fer? Mwa, mo laboutir move imer, retrouv to sourir. Olile la e, olile la o, olile la e, ola lile, olile lolo koze, olile la e, olile la o, olile la e, ola lile, olile la la. Ouhou, koze papa, alala, mo vini pou lelili. Bouze, frape, bouze, sa vole, alala, boule, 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 bouta papa, didou papa, bouta papa, didou lalala, bouta papa. Sa mo kapav dir, ki mwa enn bon dokter, dan sa ki domenn zimerasion, mo dres move san. Mo zoli zeze, to bizin pikir, mwa donn twa pikir, gidi, gidi, baba kont move imer. Mo zoli zeze, panton anvole, to ti lazour roz sanz so kouler kan move imer. Mo zoli zeze, ki fodre mo fer? Mwa, mo laboutir move imer, retrouv to sourir. Ala li la, mo zoli zeze, panton anvole, to ti lazour roz sanz so kouler kan move imer. Mo zoli zeze, ki fodre mo fer? Mwa, mo laboutir move imer, retrouv to sourir. Boule, mo zoli zeze, panton anvole, to ti lazour roz sanz so kouler kan move imer. Mo zoli zeze, ki fodre mo fer? Mwa, mo laboutir move imer, retrouv to sourir. Koze, olile la e, olile la o, olile la e, ola lile, olile la la, boule, olile la o, alala, olile la o, boule, olile la e, ola lile. Ler mo pas divan laport, sa tifi la, la li bat so bouton. Letan mo al sinema, mo retrouv li vinn asiz kot mwa. So premie randevou, li donn mwa madlenn, li donn mwa lor. Li fer so zantiye, sa sam mwa, li fer so sokola. Koze, ki li bizin boulwar, ki li bizin donn li boulwar. Ki li bizin boulwar, ki li bizin donn li boulwar. Ki li bizin boulwar, ki li bizin donn li boulwar. Ki li bizin boulwar, ki li bizin donn li boulwar. Mo vini avek mwa, donn li bien seki li pe bizin. Mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li pe bizin, me mo napa donn li tou boule. Mwa donn li bien seki li pe bizin, wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li pe bizin, me mo napa donn li tou. Sak fwa ki li kourtize dan sime, mwa trouv enn figir nef. Abe mwa, mo fek arive dan landrwa, li pans pou li may mwa. Mo krwar li pe rod jalsa avek mwa, mo pou donn li jalsa. Kouma mwa donn li jalsa, mo kamarad, li va fer sere dan nwar. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin dan li so bizin. Koze li de mo nwar, roule. Ala li la, mama, ala li la. Mo vini li de. Ala li la, mo nwar, koze. Atann, koze, roule li de. Mo vini avek mwa donn li bien seki li pe bizin, me wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li pe bizin, me mo napa donn li tou. Ala li la, me mwa donn li bien seki li pe bizin, wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li pe bizin, me mo napa donn li tou. Koze, roule, ala li la. Yambo Lidi. Li pankor fini enn, li atrap lot, li pran, li bout a kot. Ali mank mwa so neglijans, sa tifi la, samem li sot sote. Depi tan mwa anba so lame, li atrap, li vinn fer latet koze. Li di ki sa mo nwar, li di ki sa. Wi, nwar. Bouse, bouse. Pase li di mo nwar, roule. Ala li di mo donn. Ala li di mo nwar, bouse. Baba, wi, nwar. Mo vini avek mwa donn li bien seki li pe bizin, me wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li pe bizin, me mo napa donn li tou, alala. Mwa donn li bien seki li pe bizin, me wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li pe bizin, me mo napa donn li tou. Mo krwar li le mwa pou li pou tou letan, li pe perdi so letan. Parski mo'nn rezerv mwa pou enn lot, seki mo pi kontan. Ali bien fer kontan lamour, zafer la, mo finn donn so big mak. Mo krwar li pe rod sa, mem dan mo gete, mo fer dan bon lide. Koze! Abiye mo la. Baba, baba, alala, baba, alala, ala li la, mo la, mo antere. Alala. Mo vini avek mwa donn li bien seki li pe bizin, me wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li pe bizin, me mo napa donn li tou. Mwa donn li bien seki li pe bizin, me wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li pe bizin, me mo napa donn li tou. Koze, ki li bizin mo nwar, ki li bizin, me donn li tou. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin, me donn li bazar. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin, me donn li tou mo nwar. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin, me donn li bazar. Ankor, ki li bizin mo nwar, ki li bizin, me donn li tou mo nwar. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin, me donn li bazar. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin, me donn li tou mo nwar. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin, me donn li bazar. Wi. Alor, ki zot dir sa ti lamizik la, sa ti mizik de nou santer. Sannla, zot kone sannla? Sannla. Enn zour dan mo lakour, ti ena enn gran watiwala. Watiwala. Se mamzel, misie, tou bann dimoun ki ti la. Mo kouzin bann so rabann, mo kiling kiling dan mo lame. Mo ti se anba anba, nou pik sega, mo kouzin. Ti se dan so zip a fler, mo demi frer pa kit. Dimoun ki ti pe gete, ala ki zot osi bout bouze. Mo doudou, mo seri lamour, li dir mwa so leker kontan. Me li ti kontan bebe, azame li ti le dans sega. Ti le vire la la, e la, e la, e la, e la, e. Bouze! Ti le vire la la, e la, e la, e la, e la, e. Twa! Ti le vire la la, e la, e la, e la, e la, e. Bouze! Ti le Azordi to laniverser, mo pa finn bliye to kado. Get deryer to ledo, to trouv enn zoli ti parsel. Ouver li dousman, mon amour, avek prekosion. Enn zoli ti sega, mo kone ki pou fer twa plezir. Koze, bouze, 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 bouze. Sa mo la li bien boule. La la li la mo la bouze. Bouze li la mo la bouze. Sa mo la li bien boule. Bouze li la mo la bouze. Ah, salut lepok. Nou fer enn exhibision, sakenn son tour dan lamod, ar so kondision. Bor lamer, nou al parti lao, dan kwin filao. Tou ansam, sakenn so kabo. Bouz bouze, bien bien de kote. Lontan so lide, li al kouma li ale. Tanbour lamod dan ou, ki ti bat sa. Ti kolo vann vann mama, ame mama ti pe donn li. Mo donn li, mo donn li, wi, mo ti pe donn li so tamas, me la ki ti ena salsa. Sa ki ti apel, se pa koze, baba. Ni la la, ni la, ni la la. Tou ansam. Ale, sante tou ansam. Ala, ni la, ni la. Ni la la, ni la, ni la la. Ni la, ni la la. Ni la, ni la la. Mo trape, mo trape, mo fwete, dekase sa kone mo rinse, mo fwete, re-rinse, mo mete, mo perse, mo mete, mo larivier. Ki napa konn mwa depi deklas, mwa piti Zan Robert kom teras, mo bousa, mwa ti akas, mo ti apas, mo lakas, mo ti akas, mo koutman. Boule li de mwa. Mo trape, mo trape, mo fwete, dekase sa kone mo rinse, mo fwete, re-rinse, mo mete, mo perse, mo mete, mo larivier. Epi li la tousala, li donn mwa felisitasion, mo fier. Sa donn ankor boukou pli kouraz pou ki mo fer mo louvraz meyer. Epi li la tousala, li donn mwa felisitasion, mo fier. Sa donn ankor boukou pli kouraz pou ki mo fer mo louvraz meyer. Ouhou. Aha! Donk, eski zot konn sannla? Aha, aha! Eski zot konn sannla? Mo gete. Dans l'océan. Agalega, Agalega, Agalega. Agalega, to bote natirel, twa. Oto na pena okenn polision, polision. Nou respir ler lamer, mo kone. Amour, twa laba mo lavi. Wi, li pa an danze. Non, li pa an danze. Hey, hey. Bien proteze. Mo kontan twa, Agalega. Mo zoli ti zil. Mo pou sa kan si mo perdi twa, mwa. Kot mo aprann viv dan sinplisite laba. Laba mo dir mwa mo viv dan trankilite. Sa enn kado Bondie finn done, bizin protez li. Mo kontan twa, Agalega. kado Bondie finn done, bizin protez li. Laba lor mo ti zil natal, nou tou nou viv an plin lanatir. Lanatir sakre sa, non, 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 pa detrir li. Antoure avek lamer, ranpli avek kokotie. Wi, kokotie, se natirel. Sak fwa kan mo lwin ar twa, to mari mank mwa. Telman to inspir mwa, ti zil, ti zil. Enn ti omaz a Agalega. Mersi Bondie, ki finn donn nou sa ti zil la, avek tou so lamour. Agalega, Eh ouais. Natirel ki mari al dan mwa. Mo mari kontan twa, mo gagn twa mari serye. Mwa lor lakot, mo apresie to son lamer, zoli laplaz, mari trankil. Basin Kapisin, enn ti baz mistik. Antoure avek lanatir, mari ni sa pou apresie. Se pou sa ki mo kontan twa, Agalega, mo zoli ti zil. Mo pou sagrin si mo perdi twa, mwa. Kot mo aprann viv dan sinplisite laba, laba mo dir mwa mo viv dan trankilite. Sa enn kado Bondie finn done, bizin protez li. Mo kontan twa, Agalega, mo zoli ti zil. Mo pou sagrin si mo perdi twa, mwa. Kot mo aprann viv dan sinplisite laba, laba mo dir mwa mo viv dan trankilite. Sa enn kado Bondie finn done, bizin protez li. Agalega. Enn ti zil natirel, twa. Agalega. Ti paradi, twa. Agalega. Enn ti zil mistik, twa. Tomem ki mo prefere, twa. Enn ti zil natirel, twa. Ti paradi, twa. Voilà, c'était Enn ti zil mistik, twa. Zoli, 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 zoli zafer sa, mo trouve. Donk, mo ti anvi fer zot sa ti plezir la, pou dekouvrir antouka sa ti klip la. Enn zoli, zoli zafer, non? Donk, ki nou dekouvrir ansam. Mo'nn resi al fer mo bann ti bezwin. Donk, sa se enn soz. E be, nou sey, nou kontign enn de lor la, apre mo pou lezot, parski il y a aussi le nana, hein. Nou res lor Agalega mem, hein. Agalega pa mal, o ti zil pa mal, de mal an pir. Mo finn fatige, fatige tou nou divize. Agalega pa mal, o ti zil pa mal, de mal an pir. Parfwa mo dekouraze, me bizin kontign konbate. Sa li pa'nn fierte seki mo pe vinn dir. Ki Agaleen finn divize. Pourtan Kan nou tann ti pep ki vini. Ay, zordi nou ti pep finn dezini. Pa zot fot, hein. O ti zil la pe plore. Ah ouais. Mo dimal, personn pa swiv solision. Donk, zot ekout bann zafer koumsa. Sakenn a pe. Oh, na, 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 woy. Alright, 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 yeah. Yes, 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 my people. Les-mwa respire. Hey, Bondie finn donn mwa enn sans pou mo viv. Enn sel ena mo kone, pa pou ena ankor. Hey, donn mwa liberte pou exprime. Aret intimid mwa. Oh yeah. Bondie finn donn mwa enn sans pou mo viv. Enn sel ena mo kone, pa pou ena ankor. Oh yeah. Donn mwa liberte pou exprime. Voilà. Aret intimid mwa. La, mo fer zot ekout enn lot ankor, koumsa, sa permet. Me les mwa lib, les mo respire. Aret fatig mwa, mo pa pe fatig personn. Non, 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 mo pa fatig personn. Aret rod blok mwa, les mwa mo progrese, les mwa mo al pli divan, mo anvi fer zot kone. Mo anvi fer zot kone. Sa se toultan dan mo konba, zame mo pa pou rekile, mem si de o deba. Nou kontign sant laverite. Nou pou kontign sant verite. Nou pou kontign res angaze pou milite, fer verite tande. Tande. Hey! Laverite, la sante la. Get ar ki mo pou marye sa la. Kado ki mo gagne, touzour mo pran prekosion. Eh ouais. Mem li donn tantasion, li bien kapav anpwazone. Samem sa. Gete. Samem ki. Kado anpwazone, sa touzour mo napale. Kado ki degize, samem ki mo refize. Ah la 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 la. Mem li atir latansion, mem ki li donn tantasion. Fodre mwa enn move ganga pou mo pran kado anpwazone. Ki ou dir, Mori? Mo laniverser, Fifi dir mwa pran sa pou twa. Li ofer mwa bwat madiak, mo refize kategorikman. Ah. Mo tro konn so sipa, mwa kales kase, mo pa met nene. Malgre li enn zoli pepe, mo mazinn kado ki mo pou sarye. Ayo mama. Kado anpwazone, ena konn sa. Sa touzour mo napale. To kone twa. Kado ki degize, samem ki mo refize. Mem li atir latansion, mem ki li donn tantasion. Fodre mwa enn move ganga pou mo pran kado anpwazone. Oude, oude, ouda, di, da, e, da, da, e, ouda, di, da, e. Oude, ouda, di, da, e, da, da, e, ouda, di, da, e. Oude, ouda, di, da, e, da, da, e, ouda, di, da, o. Oude, ouda, di, da, e, da, da, e, ouda, di, da, o. Fifi enn ti kolezienn, li dan so kafe napena triyaz. Ayo. Sak fwa enn nouvo vizaz, dapre mwa, li ape fer aprantisaz. Aha. Mo krwar li ape mizire ki dimansion ki pou al ar li. Aster la, li ape viz, viz mwa, bon, make tort mwa, sa mo pa ti opoze. Kado anpwazone, sa touzour mo napale. Kado ki degize, samem ki mo refize. Mem li atir latansion, mem ki li donn tantasion. Fodre mwa enn move ganga pou mo pran kado anpwazone. Ala li la, mama. Oude, ouda, di, da, e, da, da, e, ouda, di, da, o. Ayo, ayo. Oude, ouda, di, da, e, da, da, e, ouda, di, da, o. Oude, ouda, di, da, e, da, da, e, ouda, di, da, o. Oude, ouda, di, da, e, da, da, e, ouda, di, da, o. trouv enn move ganga pou pran kado anpwazone. Mem mo'nn melanz sa la, tu vois, avek sa la. Ti son akoustik. Ekout sa. Fer yoga. Apre lanos, tetanos, napa mwa ki pou tranp dan so lasos. Malgre mo laniverser, mo refiz kado anpwazone. Koze kado anpwazone, sa touzour mo napa le. Kado ki degize, samem ki mo refize. Ayo, mama. Mem li atir latansion, mem ki li donn tantasion. Kote mwa move ganga pou mo pran kado anpwazone. Kado anpwazone, sa touzour mo napa le. Aha. Kado ki degize, samem ki mo refize. Mem li atir latansion, mem ki li donn tantasion. Kote mwa move ganga pou mo pran kado anpwazone. Vwala, kado anpwazone. Sa zame mo napa le, kado anpwazone. Sa touzour mo refize. Donk, inpe samem ki mo'nn anvi amenn sa lor sa, nou nimero a sega, get kouma li vini, li vini, li dir nou, kado anpwazone, pouf. Ah, li pa bon sa, hein. Mwa, mo enn sante, defwa kan ou gagn kado, defwa, non, defwa kan enn gro kado, defwa li anpwazone. Donk, mo ti'nn fer enn sega lor la, dan sa manier la, kwa. Ok? Defwa kan ou gagn zoli kado, li anpwazone, bizin ouver ou lizie. Atann, mo get enn kou si mo kapav, mo konn lavwa, mo bat sa pou nou fini enn kou koumsa, ki mo dir, hein? E dir sa, sante la dir, ok? Zis enn kouple sa, hein? Bizin trouv parol, Esther. Ena pe dir twa metro, nou laplas pe diminie. Kan to gagn enn gro kado, defwa li anpwazone. Zot dakor sa? Ena pe dir twa metro, nou laplas pe diminie. Kan to gagn enn gro kado, defwa li anpwazone. Bizin ouver nou lizie, pou apre napa regrete. Zanfan Kaya, nou pou kapav fier. Anfet, bon, parol la bizin retrouve. Gagn enn gro kado, defwa li anpwazone. Bizin ouver nou lizie, pou apre napa regrete. Morisien konn amize, malgre malere, samem nou sel espwar pou tir nou dan lenwar. Morisien konn amize, malgre li malere, samem nou sel espwar pou tir nou dan lenwar. Sa, anfet, sete sa, anfet, ok? Morisien konn amize, malgre li malere, samem nou sel espwar pou tir nou dan lenwar. Morisien konn amize, malgre malere, Samem nou sel espwar pou tir nou dan lenwar. Nou laplaz pe diminie. Samem sa. Ena pe dir twa metro, nou laplaz pe diminie. Kan to gagn enn gro kado, defwa li anpwazone. Bizin ouver nou lizie pou apre napa regrete. Zanfan, zanfan kaya nou pou kapav fier. Bizin ou pou trouv sime nou lalimier. Ekout sa, zanfan kaya nou pou kapav fier. Pou nou trouv sime nou lalimier. Morisien konn amize, malgre li malere. Samem nou sel espwar pou tir nou dan lenwar. Morisien konn amize, malgre li malere. Samem nou sel espwar pou tir nou dan lenwar. Donk vwala, sa pa pou tann ankor sa, hein, atansion, hein. Sa sort dan karton sa. Donk vwala, vwala enn tipe pou nou termine. Donk nou termine enpe lor. Lorizinn nou nasion deboule bor lamer. Lakoz Napoleon, napa dir lekontrer. Debarke par lesid, dife lapoudriyer, revini par lenor, sa kou la li vinker. Ekoute parol la. Lorizinn nou nasion deroule bor lamer. Lakoz Napoleon, napa dir lekontrer. Debarke par lesid, dife lapoudriyer, revini par lenor, sa kou la li vinker. Zistwar la deroule, pa retourn an aryer, prefere trouv lamor, fini donn so laswer. Ki Franse, ki Angle, nou nasion gagn beze, se lepep ki trangle, nou nasion gagn beze. Vwala enn ti zafer pou zot, pou kapav ale. Donk, samem, lorizinn nou nasion ti deroule bor lamer, konket dan lesid, lakoz Napoleon, napa dir lekontrer. Parski Napoleon, ki ti la, so premie batay naval ki li ti gagne, sete dan lesid. Se sel batay naval li gagne kont Lezangle, al kot Lark de Triyonf, zot pou trouve marke Grand Port. Samem ki ena. Sa deroule 1810. Sof ki bann la revini, zot revini par lenor, sa kou la, sa kou la zot vinker, bann Angle. Fini zet so lekor, prefere trouv lamor. Sa zot trouve kisannla ki'nn zet zot lekor? Nepli pe soufrir. Donk, vwala enn tipe bann ti sante ki nou kapav zwe lor sa bann ti tris, me se koumsa, hein, ok. Me mo'nn fer enn lor bann zafer ki'nn arive dan Moris, me nou bizin touzour dan lavi, pou nou termine, nou bizin tonbe, releve, mo dir, tonbe, releve. Tonbe, releve, li dir, samem ki mo dezir aster. Tonbe, releve, li dir, tonbe, releve, mo nwar. Tonbe, releve, mo frer, samem ki nou dezir aster. Tonbe, releve, li dir, tonbe, releve, mo frer. Tonbe, releve, mo frer, samem ki mo dezir aster. Tonbe, releve, nou dir, tonbe, releve, mo frer. Tonbe, releve, li dir, me samem ki mo dezir aster. Samem enn ti mesaz ki mo matant finn lese. Samem donn mwa kouraz pou ki mo pa les mwa ale. Samem enn ti sante ki mo pe avoy zot dan panse. Pa bizin ki nou kas latet, ale wi, vini nou amize. Tonbe, releve, li dir, tonbe, releve, mo frer. Tonbe, releve, li dir, samem ki mo dezir aster. Tonbe, releve, li dir, tonbe, releve, mo frer. Tonbe, releve, li dir, me samem ki nou dezir aster. Parol li kouma touyou, kouma dir fizi lor fazi. Pa kone ki dibout vini, ki dibout nini nou dir ou. Enn ti panse, enn ti panse dan nou lavi. Ale wi, vini nou amize. Tonbe, releve, li dir, tonbe, releve, mo frer. Tonbe, releve, li dir, me samem ki mo dezir aster. Tonbe, releve, li dir, me tonbe, releve, mo frer. Tonbe, releve, li dir, me samem ki nou dezir aster. Nou bizin touzour tonbe, releve, samem ki mo dezir pou tou dimoun. Donk vwala, bizin ena lespwar pou ki, ba, dime nou sorti dan nwar. Vwala. Donk mo dir zot, sur ce, bonne soirée. Mo esper ki sa enn ti moman la inn pase ant nou korek. E nou ava retrouv nou petet lasemenn prosenn. Nou dir zot enn gro babay. Epi, nou ava kontign nou bann emision. Nou ava gete enn tipe ki sa deroule. Mo esper ki zisteman, tonbe releve, ki seki'nn arive Agalega, se enn bon zafer e pa enn, nou bizin pans pozitif, anfet. Nou bizin pans pozitif, mo krwar, hein. Donk vwala, bonsoir à tous. E mo fer zot enn ti bonswar. Nou met enn ti lanbians parski bizin met enn ti lanbians bonswar. Be lanbians bonswar la, bizin touzour parey. Nou fer li lor kwa? Lor ki zot le nou fer li? Bizin, non, nou al li lor sante mem, nou al li lor sante, lor audio, lor video, mo kapav bat zot audio, video, mo sey gete si mo gagn enn audio, mo met sa e nou al lor la, ok? Enn ti soz touzour, mo trouve enn ti garson la, kamarad Jean-Claude la, parski so bann zafer la top terib. Ekout sa la. Aha. Les zot avek sa, e apre nou ale. Sa ki apel Wena Toupe. Toulezour to pase dan sime, to trouve kouma li ete. Lerla to fer sanblan to priye kiksoz pou to retourne. To get li, to riye. Hey, hey. Sa ti lavwa la, Mori. Ekout sa. Ekout. Ekout sa. Ekout sa. Dir mwa tousala pou mobile kouma seki fer lor baro. Napa bizin tro kone, si mwa dimande kouma to Ekout sa la. Mo pa tro bizin, si twa kontan mwa, nou kapav marye. Mwa, trwa zenerasion. Ala li la. Lerla to fer sanblan to bliye kiksoz pou to retourne. To get li, to riye. Lerla mwa pa bizin dir kouma mo lizie pe gete. Isi nou dan nou pei, tou tifi kontan, toultan refize. Li per nou pa nouri li, apre nou kapav rann li malerez. To fer koumadir to ankoler lor mwa, mwa tousala mo kontan. Mo kone si la mo gagn mo neyo, to a krwar mwa move mo. Ape la mwa pe koz avek twa kouma tou dimoun koz avek so lamoure. Dir mwa tou seki to le dir pou mwa, dir mwa to ti non napa refize. Toulezour to pase dan sime, to trouve kouma li gete. Lerla to fer sanblan to bliye kiksoz pou to retourne. To get li, to riye. Lerla mwa pa bizin dir kouma mo lizie pe gete. E ou la pa bizin get mwa, mo pa ou, se a mwa mo ti a ou. To dir mwa tousala pou mo kile kouma seki pe al lougarou. Napa bizin to ankoler, si mwa dimande kouma to apele, mo pa tro bizin, si twa kontan mwa, nou a kapav marye. Aha, aha, aha. Alo? Aha. E ou la pa bizin get mwa, mo pa ou, se a mwa mo ti a ou. Aha. Dir mwa tousala pou mo kile kouma seki pe al lougarou. Napa bizin to ankoler, si mwa dimande kouma to apele, mo pa tro bizin, si twa kontan mwa, nou a kapav marye. Yo! Toulezour to pase dan sime, to trouve kouma li gete. Kouma li gete. Lerla to fer sanblan to bliye kiksoz pou to retourne. Pou to retourne. To get li, to riye. Ala li la, mama. Lerla mwa pa bizin dir kouma mo lizie pe gete. Toulezour to pase dan sime, to trouve kouma li gete. Kakal pay. Lerla to fer sanblan to bliye kiksoz pou to retourne. To get li, to riye. Lerla mwa pa bizin dir kouma mo lizie pe gete. Lerla mwa pa bizin. Nou ale. Mwa pe ale, mo fer ou salam. Salam, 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 salam. Mwa ena lespwar ki nou pou rezwenn mem par azar. Salam, salam. Nou finn pas enn zoli ti moman. Zoli moman sa, li fini vit, malerezman. Enn orevwar, se enn orevwar. Salam, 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 salam. Mwa pe ale, se pa mo dezir, se mo devwar. Salam, salam. Enn orevwar, se enn orevwar. Ler finn arive, nou bien bizin dir orevwar. Mwa pe ale, mo fer ou salam. Salam, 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 salam. Mwa ena lespwar ki nou pou Radio 230. Nou finn pas enn zoli ti moman. Alor priye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Alor priye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, di kwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Alor priye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. tro kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230.